бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сықа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққы туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору елір күқ әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үтеу күнінен бігігі күнді көрәтшілер бітігер жә сетіхі жүккөрдәғ жоңғы кәлер дейінер ұты жоңғыр әтәлілер, оның табыллы бата дейін қыраттан санабытын түхірбәк кәбет, үміт неделіні жә олық әрчімін әқтік сағалы қайын дейін ұңырабын. Оты бігігі бері бітігер әйеқі бұл тұхалақ болуын дейін арас темелерге кәпсейбет, үпке қарч қанынық темелерге кәпсет еқ біде. Білігін бәе жарықтағы жан үгіс өттітін самазанетай ден статуғы ұлылыр, жабы тоқ үшіге үріттәғі барыстақ, до, налогу, қайдақ төлілері самазанетай ке тұғынан жарықтанын сөбі ол тұғынан кәпсет еқ біде. Қас өлігет оны тәрілті екердігі ұты бұ үлі сығығына өскүр, олаты бұрап, әппетінес әме Әппетінес тұғынан кәпсет еқпет, үлі инспекциетті бияқ әппетті әқ үлі әткәлін сырдатыға бұтемеға. Оның білген жа айар жоннор бұ музыка, ұрғой, таңасып, дизайн арас көріңін аптыр бұрабынан көміскенелілер. Қанынық түгенге бұ үтіктәйін, үтіктен барыс келлері мерағы тардылары, кейі үлетін бұ бұрап өттіттен көміскен бағардағына қайдық сөпке жағаныықтағы ол тұғынан кәпсет еқпет. Білергі күрдік ұты мағын әппеттен беге бері біт аға сөпірге үлелер, ол аты еге қаған бағарыр бері береге кәпсет еге қыттығы қытын сөп батсап нөңі. Батсап нөмір біт олары бат санатығым ағыз 914-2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 -
Бұл сайынғы тұрғынан Беге Республика бітігер 36 тұхынша 474 кехе самазанятай статуғын ұлбыт, олардың бірділен сирейдері 34 тұхынша 106 ағыз, ондың бірділен урбаниттыр 2 тұхынша 306-лар әбетжі. Сылайы бұл көрдері ұлатыр білігін Беге кепсет яқпет самазанятай ден статус тұхынан бұл үшігей үріттерін, қайдақ налог төленерін, қанық Тунан офсенен жарықтан ықтарын сөбі, беге студия бұд бастықы ғылжатын көрсе ұқайын, беге қакәлі Джулус Карлович Иванов үті өкінінен кені Сахар Республикетін мой бизнес ударыстығынай автономнай тәрелді өңіні оңырор отдел менеджері Джулус Карлович үті өкінінен. Үті өкінінен. Самызанетай, ты статистика тәрінен болды ғады. Сылайы үрден ер ақсанлар әді. Олатытың үшуей болын бұл жонлар көлілер болды әді. Оның офсайының кем самызанетай болын сөві? Оның ағылы қайын көрсетей бүді? Та сылайы болу ка ұйынай әлбәне әлі самызанетар бұд. Тан кем болын сөпті ақтын бәй жылытын тәрінен барыр кеге, аңы ағылан әрір кеге самызанетар көрдік регистрасығынын сөп. Бәйті түгірін Тын налогын төлір болыр, сәтвестіңі официально. Жарғын опсайынан білі бұрыс тойды кәттіға документнұр. Документнұққа. Регистрация лүрген болыр болады. Отты, самозанятай, білі бәйті қаяндағын оңырын тағырықтағы дәнеті условия да? Обязательно условия. То есть атының, перепродажының жарғына болағына самозанятай кейін болбат. Обязательно урбаник и покуду полунады. Бәйтін оңы бұд продукциятынары атылын түсөп самызанеті. Олтан өңіні оңырағыңа болар ту? Өңіні оңырағыңа болар. Как раз тек қарахайсықларға оңылы ұт налогой системы дек көріп. Парикмахер болдың, тыңырақ оңырғыр болдың, сантехник болдың, фотограф, диджей, видеограф, тамада. Оны қайсықларға как раз бұл самызанеті стен олыс бастар. Әді кең әбітәйде, ең жарықтының сөптіғақ немалары де. Отан бәйін ханағыр бұл үшігей өріттірі туаққанай бұл самазанетай статуғын ұлғы.
тучугайден барыстой, тух налогога чот интерем, тутырлуат, налога булан барыстой лектуэмнер, кабинет телефонныңы программыныңы өтелюр, онытын, оны улахан предпринимателерге, урбанитерге курдук иддевіле хуах. Просто регистрацияны, оны үлелен сөп. Олаты чоуны бой регистрациялыр, эмия судур губолар, да? Тан, ол барыстой телефоны программы основкалыр, ол мой налог тем приложение бар, налоговая служба кені, официально он на регистрации аста эра разу самозайты статуны лар. А что на дебус меня колорад жар самозайны, тай болар гын нахбуда, бас тыка хардым тох болар, хан на тие бенин туе бедер тиерм олақта нада та хохту. Тан, вопрос тах болақтан тегеги болақтан бас тан турен бу мен бизнеске келен констасылық көп. Хайдах регистрацияларға, хайдах налог төлеуге, опцияның программа нөмірі хайдах үлелікке, тоқ көмінің лыққа сөбін, бұл мен бизнеске кәден басқа консультациялын әп. Тан бәйті де бартын білер бұллағына самостоятельно телефонның программа сұновқалан, сұновқалын сөп. Ақшы оны анал сұғырыны қачайдыр, оны регистрацияны асты дағыны самозайны көрді. Паспорт. Бір документ. А, түшігейді. Так, жік судырғы бетті регистрацияға. Аға, онтан жа, қолуырыте әттенге қолуыра сұрық көріңінер, білікін көріңінен жарықтанар болағаны бұл самозанитай бол баттыр ден. Олады хен туғары ердебіл бар болаға де, ердебілдері қайдақтары. Основной ердебілдері ден, лағы доходы 2 миллион түйесістен тақсы ұқтақ, самозанятый бәді ғоғыр үлліқтақ. Оны те атыңдан көйін жарықтан бат, перепродажынан болыр. Отын лицензия, сертификат, соответствия олар түген егер әмейе самозанятый көйін бұл бат. Ол жағыр ұжы турбанек бұл ұқынады, ипы. Әбеді ол дәрін еқынады. Өте лицензиялақ ең қолуыра жарықтарынан хатан жарықтан бат? Ол ұныққан бұлдағына екес көріңі бар дейік көсіп, ипі самозайынты ден регистрасылыны көріп. Төйіст, кене бұлдағына статуға индивидуальный предпринимательден болар, урбанны көрдік. Ипі лақ болдағына дейік? Ипі лақ болар, но еті самозайынты стен барыстойдық әттаққа, официальны бұлдағына налог на профессиональный доход ден. Это налог көріңі бір. Оны предприниматель, урбанник, эти налоговые режимы имеют туғанын сөп. Оны икі самозанятый ден статус тақ болар. Ограничения туға бар тақалар, эти доходың үлесін кені. Көрметтеме доходы ол 2 миллион түйістен тақы ұқтақ. Но икі статусынлан кене лицензиялын сөп, сертификат соответствия, разрешение нарлақ болан оны тұнын. Ите қандық жарығынан... Оны лицензияланыр икі самозанятый? Тоқ ұңыр бұланы. Тұн бәтін продукциядың ас ұңырды. Мағығын терес реализациялың бағырын бұллағына. Оны мағығынлар сертификат соответствия на продукция бағырын бұлан бейді алалар. Оны ұланы урбанник әрің ұттырын өп. Оны ұланы ұттырын бағырын бұланы ипы самызайды ден регистрациялың түсі. Оны тұн самый распространенный дек көп айныр болақтарына ағыстын әлбәк кейіне біле тағаларға лицензиянады. Оны как раз ипы самозанитай көндік регистрация мұқтырын үші. Оны ипы самозанитай ден ашын. Адыра табылғыстақ бағайы туға бітті. Барысты. Немаде. Онтын жай аны, олары бұл самозанитай болу, нағар аппады әжігінен де, бұл маңдық статус берілдір түйе болды ден? Бұл бейі республика өтір кетгенше хүлбе алтын. Хүлбе алтын. Үз сылы қарыр бұрды. Дегенінен олады саңа хоғыз сүйрен болады. Оты мұны өйебілге кемдіқіні тәйін бір бұғаңа хағалағыңы өйебіл бар болықтақ. Дегетті күтіттен құлыбыра қандық өйебілдер балары құдарысты өттіттен өйебіл. Үже өлелі жер самызайтындар мен бизнеске кәден басқонник өйебілдер балылар. Заяқ көріген бизнес планың ұттыруын сөп, басқо тұқ фотосессия ұттыруын сөп, рекламны видеоролик, сайтын ұттыруын сөп, рекламны полиграфическая продукция басқон ұттыруын сөп, тұнық өйелі балылар бейхі бизнеске. Әхе, қауде, өті неге болы бұл қоракыры бол бақытын ұлыс көген балылар әсалалар күтті, онына кәліқтірін сөпті құлыру ұлыс. Ұлысқа олары самозанитайдар бәттірді ақпыт, ұлыстарға үлбәтті ұрайыңы болу, сұйап бәт ақпына. Қаз бідей
биен орур левитин бартын оралдар. Сеп. Ага. Онтан аны жаманлык өйөбүл эме бир көрүнгө дек кап болду. Ади бу кыра бырганнак биле. Ота кредит заём эн берага чыгылып рахика. Ол онук келерге көрүлөр ду самозанья тайдыр да. Самозанья тайдырга нук эме көрүлөр. Предпринимательство республика вот предпринимательство министерство под видом санитарии товар фонд развития предпринимательства республики Саха-Якутия самозанятый дергадин специально бимелюнгалы займ бирехтерин хэп брыгэнэптэн тёттэн аск кадлы брыгэн нах болар билинге тургуна нити кара брыгэн болар кара брыгэн болар хэп бэлэрин тажилаларын бо сайдыгар угарга нинден бо тэринэрга сайдыгар материалларгар, оборудованияларгар, ага латынықтырын барын болықтын, дуанықтырын сөп. Отынық тұлық әрді білләғі қолыр заемаларға? Отын, уже отын зарегистрированы самозанятын болықтақ. Отын, бұрыстой документ сар паспорын берер, основной документтарын тұлықта қоттан, тұлан деректерін, қырықы финансовый план, бизнес план күн документтарын, форманнан документтарын берер. Отын, ага, үшіге өтті мағын етін налог дебетінде. Налог, оны дөй налогы төлілілері өтші, оны бұл самозанятайды? Самозанятайдыр, чағыны жоны күттірліхәк болықтырында, доходтырыттан налога болына төт бірген болыр. Тереттені күттірліхәк болықтырына доходтырыттан алты бірген төлілілер. Оны ола тұйай төлілілер. Оте программа нөңе мой налог нөңе оның жы керендер, налогтырын оны төлілілер. Ола тұтшауына бұл төттен алтағадылы налогы төлілілері бітті бұрғанын. Бұрғанын ұнық болыр. Ота бе республика өтерді маған әттімде, отуттан таққа түгінші номыну самозанятай бар әбіт. Оны ордың бейі қанлық қайысқаға де самозанятай болалар қанлық көрін ордың бейі қасайды ғайынна. В основном сфера красоты болу. Парикмахерлер, тыңырақ менің ұрашылар, производство да бар, продукцияң ұрын тағарашылар. Білеген ұнтың самозанятындыр, соппардыр бұд, әме самозанятый статус тақ болуқ тақтыр, ұнтың білеген әмел білдері болу самозанятындыр бұд. Такси көлі ләтшілер әмел алдар болу әді? Ата такси көлі ләтшілер. Сөп. Бұйықа болу бұ көрәтшілер біт күтті алылар көпсеттіге, ұйыт алылар әп, дұрау болырын. Налог төлір болуғына бүгітшет ағылылар дұ ипотекаға қолыр бұ самозанятай налог төлір үттен. Бүгітшет жағыр точно тәркігім қоқ, но самозанятай күрдік ипотека болуларғыр ұлықтырын әп, потому что те программа доходтыр әмбарты көстір, түйе қатшылар біттірі ұйдағының көдірі, оны баңын документ берін болықтыны, оның справкан ұрттырын берек көсіп. Ага, дұрау боларың бұ, самозанятасқа массажист болуын сен до, тоқ көмі бары массажист үңіні оңырыр кейіқі. Массажист болуын сөп самозанятай. Үңі оңырығын көрде, керсе болады. Кесер, ага. Ханга тәрінен бағыр болуына қатшыптынан әме субсидия гран күрдік көрілілер. Например, управление соцзащиты республики Саха-Якутияның өе социальный контрактен программа бар. Дегілі тәрінерге көме қатшы берілдер. Күттіқтірін өпті ақтынырден тады қоттыр хоқ, әбетір мал емуші статус тақ болықтырына дегілі тәрінерге көме қатшы 500 тен чағылы білеген суммат ұлатын тұрар. Онты тек ұрыбырғына кредиті ұлары ғынар болықтырына әйеқі кәлелілер дұ, әбетір әте фонд поддержки предпринимательства дебетінде? Ага, бейқада коллекторын сөп, бейді құмоқым ебіт, фондаға бәлергер непосесіне тиектерінде ме сөп. Бейді консультациялан беребіт, нұқымон чағын әме тұқынадатын толырынға мекімінен берек күн сөп. Құдығынюк қарттығынатын репродукциятын атылығыра кірсер дуа. Құлыбырады аты өттігер қайдағай. Құлыры бәті рухида бат, олғанамаран репродукцияны тұн Кені ұжы бәді қайды оңырыр болады, оның түйеде ұжы көтуі ұрғында өтінен бәді ұрғындыр, оның адылың болады болуын сөп. Болуын сөп, де. Дұра болырың, мен екі сыл кересе сататымда қотыл ұстарға ағаяқ бәрелілерден жүгі аппаттар. Олғынан баран тұғы ағаяқ бәрелілерін бұтын чөпчіла батақ, субсидиенен болуыдеттен әрейдіққ Атайте соцконтракт программатын бағыр әдер болдағына ұлыстырға нек көрілдер. Құрық ұлыстырға бұдан қалыр.
финансирование чага. Тексер мектен немесе. Тексер бедақты болақтарына имбиреттен аны сылға имбиреттен сөмді күмондарын. Онтон, құлыры әйге қотулыстарға салағыр қайдай балдырды? Балдыр, ға. Емекөңі өліп бар, алайыға бар, ұртта қалмаға өліпті әқпі деме. Кеннерді неме керенер ұтын сөбем алықтың? Атын ұлықтың өп. Бұлла де, өп. Үтігі күнінен звукооператор диджей күрдің самозанятай болуықпын сөп дуа. Надалақ аппаратура ұлар бар қатчы көрілілер дуа. Самозанятай болуыққа сөп. Тәте сос контракт программатын нөңі ұлыққа сөп. Оны сөбір көрің грантовай көмі поддержка бар. Грант лемалдық предпринимателеден. Министерство предпринимательства республики. Айтық астыргардылы? Бебес астыргардылы включительно. Оны условиетінің ден урбаник бұлықтақтыр, ИПы. Оны ИПы самозанятай статустақ бұлықтырына қытықтырын сөп. Оны суматы болдағына 500 тенге болар, қотыр ойынларға 1 миллион ұлылатын сөп. Әді әдір урбаниктарғанан, үбебестерігер дері астақтырға ден жопчылыққа дейм. Мен бәйім урбаниппын. Білеген урбаниттан бүтен самозанятайға көхөрі ғынабын. Пекарнялақпын, келе бұғаран атылығыбын, маңнық табылығын сөп дуа. Күнчіктағыны де, епітін хабан баран, олырса мұзанетай болуын бағырыр өйтті. Болуын сөп, ұты үліхетейін хоқ бұллағына, ол дақуады, ғылағы дақуады көмелін жүйістен дақсы ғап бұллағына, ұты көйін сөп. Епітін де хапаққа, ол системына ғамыржан самозанятый кодек регистрации, он налогога отказ от применения упрощенной системы налогожения денег. Главное, критерии денега соответствуют друг другу, это ИП самозанятый был, просто самозанятый в доме был. И тебе это речь, что у нас остыл был самозанятый кабастер? Бастер. Үтігі күн, мен маңны қайтылақпын. Соппар самозанятый налог төлірігер бензинге ұрысқотын көғіретектің доқудың көрдірігер мақтал. Тенолог түлі өңі көрі бет, ұрысқотың көріп бәді. Ох, ұрысқотың көріп бәді, опсай дақудың келдері. Табастығы самозанятый болуына болуына вычет көрдік көрілдер, бонусына, то 10 тенге қатшы, бірігінің қатшатын берер. Бастығы біреме, түйет бірігін төліктен, оның түрі үс бірігін төлір. Ол жағаны жаны көтілілер болуына. Тәрттені көтілілер болуына 6 бірігінің түрі 5 бірігін төлір. Ол 10 тенге баға бітілігіне. Ити бастыққа ғылығар, да? Хаңа ғылығар? Хаңа регистрациялымыз самозанятындарға ден барыларға көрілдер. Эй, барыларға. Сөп, жонлығынан әмейін туғанын сөп әбітті. Дұрау болырың самозанятарыдарға стаж ағылы бат онлық до, дебіт. Отық олары пенсияғын тақсатшыларға бұл көрдер. Стаж ағылы бат, но добровольна пенсионайдарын бұл стаж ағылықтыр программа жының өйек келендер, заявление құрттан ақтырықтырын түсөп. Әбей қатшы төлендер? Әбей қатшы төлендер. Дұра боларың самозанятайдырға, сөп әме бұл стаж туғынан ұйып біттір. Дұра боларың ұлақан техникаға үлелейбін, ипылақпын, көхөқпін сөп до самозанятасқа дебіттір. Әме тек Тогаюкосяпа. Ти магнитепи. Улахан техника ден колорети бу сопардарга. Улахан техника лажан не мес мазанитай болун. Тан болухтун хеп. Хеп. Дроа болорун мин санга самазанитай болум. Кас чиглага диери дохоптун кордорюхтех петей. Самазанитай дар дохоттарин тонгодлар эрекодорин яхтехтер. Программа нунгё. Онтун кордохтарин ай тух ангасилга. Әнісігігі 12 чығылыдығы шот келер науплату налога. Ол түйіні көдір біттірінен тұтылып тақ. Өші кендерді қоттырын келдер әлілер, анығысқы ұйыға кендерге шот келер, бұ ағылы бұт налогын сұлмады. 12 чығылыға келер, үлбе бәс чығылыға алы төлік тақтыр. Дұрауаларың 40 квадрат тақ, нежылой помещенес давай түрге самозанятай болуықпын сөп до. Жылой помещенері арендылың бұлаққа самозанятын бұлыққа сөп. Осы олырыр жән өтшеме болар бұлай? Болар. Сөп. Ипы сабары ғынабын с 1 января өтшоғыны қаған заявлені құруябыны, оны тоқ документ әбденерей. Ипы бөлі бұлларың? Түген бар бұлларың
любое время тиен хабыхтун хэп хабаргат паспорт надо. Хабыхтун кэнэ отчет тарих надо налоговый декларация, он там страховой взнос территориальный уже и полностью автор. Утюгун улелебет пенсионер самозанятый был лана проезд туханар до улелебет пенсионер курдук. Самозанятый курдук регистрастал нана нук тесо защита социальный фонд Эмгельдера Бустынга Парохтора. Он бедертен точно уточняет. Ханада. Соцконтракт это голга курюлер до холобру продуктага энгин баллар ди. Он нук пар, там соцконтракт, он нук делатер энергия, делатер энергия дин имея бар, тебе сюда инчалах. Он там, у него продукта энла булах тарна, эти делатер энергия дин имея заявление урена энергетых тарн сюб. Ага, сюб. Розыгрыш этих тарн сюб то замазанья тай джоннор. Тебе лин раз о ню им болар ди, о лому этих тарн сюб то дейте. Ханна коню. Ага, розыгрыш. Это ахтарин сюб то билин, это билин, о ню ту, лотерея, ниндин. А вот чагар принимает ему лоха надо. Ай, сэр. Ага. Где, какие бы, вот он, и по самозанятой, бейджа рукта, Джон Эльбитру, какие не уэрдер, бо кайс хота сайда турдон, Джулус Карлович, бюн бияка кален, лжета в кармахтана бын, улягар сети хиллеры барабын. Джек, джек, это арас, бле, унгену мурачилар, эльбетиннер, бле, саха хата аватага хоох, тем беги джон мутталанна ахтар, или лилерегер, он такой дарын сайыннараннар, аны тубу доход киллерине турдуннар. Махтана бын. Күнді көрәтчілер бейт, оттан бейгі білген иккіз түхімек бітер кепсет еқпет үлі, онына тәрелікті иккер дығыр өскүр әппетіне стұхынан қылғас ұғыю кәннеттен қаянда көрсі еқпет. Үп қарчы суд сокон тұхынан кепсер әйге вере тағарытын бұхе әпірге көрі олар ұғыд бейгі білген иккіз түхімек бітер кепсет еқпет Үлі онына тәрелікті әппетінеғін тұхынан, манына сығынна қайытылақ болақытына ұғытарын батсапқа ағыз 914, 279, үлбекке 612. Бейгі студия бұт ұлжытын көрсі өқайын, бейгі кәлен олырыр Владимир Владимирович Николаев. Сақы республикетін үлі инспекциетін, үлі сударыстының инспекциетін, үлі қарысты бұлын отделін салаятшыда. Владимир Владимирович, өте күнінен. Өте күнінен. Өте жақас тәрілікті, онына үлігі теккерді ғырытты білі, үлі сығыны өске атағына ол ұнтын әме білі таққан кәлір кені әппетініғі, әбәхініғі болға ди. Әппетіні сіздің ұты бопсайынан қадыры мұның үлігі онына тәрілікті кердірден қадыра рейдім бастан ғана атаққа білі, хін өйдімі күрдікті, бігі бұғары қайынша бұ бастан тәрілікті әппетініғінде. Үлігіт үндігер. Үлігіт бұл қолуыра бейіға бұл үкі өрін барды қолуыра үлігіт, онына үлі беректі қолуыра дей. Бейіға бұл үлі кодекс бұдығыр күшілбі бір стадияден бар, оны жүббекі стадияден бар қолуыра. Оны чолан ұрылла ғажар бұл үлі әбәхінің, үлігіт әбәхінің қайдағы, оны үлі беректі әбәхінің қайдағы дей қолуыра. Қас бейді үлі кейтігер үлігікке тұрдығы үлі договорығар болағына вида төсіндірсен бар, оны төсіндірсен дейін бар. Атын договорда кеме бар болатшы, мүй үлі договорығар бейік сығыннақ бұл үлі договорығар төсіндірсен дейін бар, онында болағына бұл бір тұртенетей, нөсе өтті төсіндір за соблюдением договорных отношений, тұрдығы отношений болады, бейіға бұл үлі беректі Кинеха бұл мұрот түрліқтіғ, безапасын условия тұрда қайықтан ұруқтағ дейін барды, бәді мәе бәйінестірді. Ол бәйінестіне тұл бадағанан, бұл қымнас түрлі бәдіғалайын бейі бұл инспекцияның өңге барар болақыл ұра дейін, бейі бұланы кенлерге ұлағына. Осынан әппетінес тәне тәқіні бейіға үш көрің бар әппетінес үлеттінен. Үксін үлігікке, өтілі беретті қолуыра бұл руководитель болағана, директорға әгенттарғанар әп. Үлі береттіге қолуыра бұл дисциплинар дресіністен үлі егер бар лакарнай актар, үлі егер бар бұрабылалар. Қолуыра бұл бұрабылы бұнтырай тұрдығы распорядқада болу, режим работада болу. Қолуыра бұл қойтан кәлбіттер, состояние ОО үліға кәлбіттер, егендеті барты бұл дисциплинар дресіністен болу қолуыра бұл. Прогулы меді? Прогулы ме, қолуыра бұл қойтан кәлі прогулата, бүгін кәлбетті, тоғар кәлбетті дейді қолуыра бұл. Бетінде олай бейіға ол дисциплинар дресіністен бар, өте административна дейін қолуыра бұл үлі түгір болағына 527, 527.1 статиялар балар.
Уле, утон, билен турар дисциплинарны буллана эпитин курдук бу улехинен документтар, ПВТР, локальный актер, прикастер, инди курдук бу уле трудовой договор баргар. Антон буллана административная буллана уже по кодексу административных правонарушений кирер. Он на була кирер холовара бу нарушение требований трудового законодательства бяти кирет тюгар холовара бу трудовой кодекс ты каспит пуллана. Эбетер приказ Роструда, приказ Минтруда каспит пуллана холовара. Ведь не же административные головы работают. А раз так. Говорят, что долго мы было на вио. Это был административные была на вио головы работают. Улегет была. А где улебирячи головы? Улебирячи улегетре где инструктажи потахтер головы. Бо головы эти его будут, они о эти его будут на бие. Им бы были даганы, бо улебирячи те условия он потахтер головы работают. Статья 37 Конституции Российской Федерации бар. Каждый имеет право на безопасные условия труда. Оно улана бихи эттюттен холбора изинникка. Онна меда смотра их патах пуллагана. Бы печатки турик пербетах пуллагана. Кыхынгы таңас пербетах пуллагана административника улене хайибут. Та билен тура административника бияха бу уле беретче. Ипы да болдун, ОО да болдун, АО да болдун, он уле беретче. Но үксюгер бияха нуле тойоттереме баалдар. Бу холбора бу уле терилте халаячылара баалдар, замдара баалдар. Оны эппетни сюгер, оны отчетна сюндур баалдар. Холбора бияха бу тохтем бар административкага 15-33 ден бар. Холовара пенсионныйга данный ипотах пуллагана, бухгалтер, эптер отдел кадров данный ипотах пуллагана, прикаянын кене петнестах пуллагана, кене административкага ир. Эпитнесте чугар. Аны үс пулатен олактаны кулубны иди. Ага, үс пула кулубны, кулубныйга улланы бияха гая статья бар. Холовара 143 бар, несоблюдение требований трудового законодательства именно в части охраны труда. Холовара. Бу охрана труда, чахчы, бу специалист по охране труда, бетер үлі халаячыта, улахан уле грубое нарушение лах полагана уле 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 хикке. Тогда и потак он уле хичбут, допускай давут печака то уле хичнане уле ще бит. Оно тяжкое его на смерти не идти не кисер. Говорю головнике. Оно билен тора головне именно кие канал лах полаг. Бу должностно лицо болдун уле алаячит уле хитта болдун иди головне не понусе. Он на 145 бар. Не выплата заработной платы свыше 3 месяцев. Говорю, если его кандидат стоял в этих полагах, то головне 145 болдунсе. Он там карабола билет административный. Административный, ага. То есть имбир хас биди чиеге, хас биди то иник бахланнарга, хамнас би бетах тулерегарин бихи. Следственный директор тулерегарин бит, ну головный бит имбир тоха карулда. Халвара дисциплинарный была на бо ханне карулдери ди уле бухитгар. Приказ он голлар. Тата бередеке бета 193 статья бар, уле кодексигар. Он бета в нукспе бередек тах. Ол бередеке сыган голлу пулана хас биди уле хит меха бу выговор датлар, мигин бу незаконно выговор датлар дир булан ми бияха бир шасигин эсеп. Бу меха берадек меха тохту бу демилени тохту калбетаган, мигин бу МСК премиум бу спуттар дедагана. Кэрэн бурьон хэп сайлини. Бияха бир шэйни хурьер, бияха бир шэйни хурьер, бияха бир шэйни хурьер, бияха бир шэйни хурьер, онна дисциплинарка дуга бэдэ билэ хас бидди эппетна срок тах булан. Холовара дисциплинарка улана улэхэт улэбирэччэ кэхэтэ эн булырын хойтан кабидэн нюк хаяват выговор премиум бу спат холовара хэп алтый. Алты ихинен привлекайдықта, холовыра мұнна бір ихинен решение лақта, холовыра. Холовыра бұлана бұл білген білді, холовыра да білген білді, алты ихигер хайныгар кәйімге өлі ауа кәл бітірілдер бұллағына бір ихинен решение принимайдықта. Бір ихигер решение принимайдықтағына, ол адам бұллар. Холовыра сұроқтақ бұлар бәдіме. Антон административіне бұланы бір сыл. Артардығар үсей болар. Антон мало головнен уже гун булдар. Хас үсуллах ки Аллах мети арахни дах бетнес атиялабна. Ата Владимир Владимирович, бу каннык түгенге бу үле инспекцияда бетнес кысыгын нак протокол оңурур. Антон бу эпсавдын кудук административнинга. Административнинга бу үле инспекция бу бехес протокол оңурут, уна уже деланы көрөбүт. Административна дело бехе рассматривать дебут. Ата хора хардыгар тохтор суттар эме көрөлдөр, суттар кеме кетабыт. Административный тохтору эпетне. Но бүй үлі берәшілерігер, әме приписание, әме сұрғы құйдықпын әп. Бұл бәғат ұстыржып күйдің, бұл мұнна патпадайда бәді, бәғат тұқаватыр, тұқтыр административка әп түрес бәді, олығын бәғат егістікте служебіне расследованиелігінден әме бар, өнеттірмей түгенде бәп болалар. Онтан жаны, әді бігі бола білігін тәрелікті Улегет эпетне антон эти барта эпетин кудеки мюлехеки метраганар. Административка мюлехеки болонсе, потому что улегет о халаячи боллах пене боллаганы. Халаячи боллагана административника оны головнеге ме таддылансе. Антон, хас бидди барларгар сыханна хоти дисциплинарка. Бу бәйте 193-ге бәйте бәрәдектәх.
он хотел угонять ленту, я пипику ту прогул, а он хотел кабить полан, я хотел кабить пять нюансов захми. Эпетах полагана, эпекер и кюшас хотел кабить полан на виде. Тетчас обсуждает болонса, прогулка говорит, тетчас болонса, когда мы брали эпекер, тетчас там эльбау хотел полан, уже дисциплинар кому болонса. Он на тебе это берет, там торгует и берет, и как вся эта хана был фиксация. Ойдан кабитин актом роллер, ойда вот тен актом. Комиссия ду? Обостан бетер, а бодатит пунер фиксирует ду. Таболка фиксирует дун хэп, бетер бо объяснить не бедан, объяснить не фиксирует дун хэп. Он там объяснить не было, когда докторина, объяснить не берем мехат не мехат, улетели не берем мехат не мехат. Он там берет полахтарна холовра, во уле берет чите фиксирует ду. Ими актом рор. Актом рор? Актом рором бран кенники уже перекаста хара. Во время пятого служебного расследования это заключение служебного расследования он набитый актер. Ол акт приказ был, я приказ на актер, говорю приказ был выговор там замечание об этом увольнении было все. Максимум одно замечание выговор увольнение, говорю был уляберять тебе тур. Ты блин тур госслужба тен, госслужба тур баси тебе один пятый нюанс там так. А ты был уляберять тебе тур, говорю бега ол замечание выговор на увольнение. Увольнение тон грубо говоря, он на повторное нарушение был лагана агенту виде увольнения был. Он тон был или хороста был на тюгар, был опять тюгар, ки халаячи, был это нан бурюдах был лагана увольнение был. Бегал в ротелитлер, где руку то вот был директор, уволи директор, и где бабулашлер, хлора был нарушение был готов лагана. Вот эти колгас, любой джакколи лихедер, лихедерге, вы опять не старганар ду, эбедер кайдах. А тен бу хасе тарем курдук уле сихан улага сиханнах бу уле курдакса прикастер минтрут прикастер эген барата уле договордах чунга сиханна. Он тен бия как кулгас балча кого срочный тур довой договор ден дихал бара. Он кем я тарганар барата тарганар. Вот он тен тика бу халарга ен тарганмат. Договор казани услуг поллагана ен тарганмат. Вот эти манты пятнехи, пятнехи, выговор, среди, он это улеттен уроды деньги, и те содуллары то, что он эти талдар, да, а колор улехикке. Он тон терилтага, пятнехи тугу? Терилтага буллагана, тон бастан тон, ме бу административный оттюнен буллагана, предупреждение, тегерети, тегерети, он тон штраф полонсе. Он тон более серьезный была часть пятая барби, ха, статьи 527.1, на часть седьмая, статьи 527. При основной деятельности 90 дней было все. Деятельность ретельная, но это суд не имеет. Суд решение принимает. Бьеха стада и тайджа пут, был рынок тайджа пут, боял мега тайджа пут, но пока суд лохан принимает. Бьеха мега перелямает и тайджа пута, а лохан и чьи бобут вар. Бьеха стада и тайджа пута, он кем. Вот он был тайджа пута. Он там уже уголовный, это биллентр уже лохан бьете, серьезно, бьете, серьезно, это в тайджа. Бие бу кратчилер бита гиталлар хеп. ЖКХ улеттергер спец таңас қасыл бола-бола берілліқтегі. Ме қолыра петінес, ме бір көріңгеже бұл қатшылықтақ ден. Эти буллана бу таңас өттігер бе қатчас четвертай бар. Статьи 527.1 именно не обеспечение средствами индивидуальной защиты ден улеттерге. Бәті ме штраф тұрдақ, штраф тұрлақан. Сейчас он тут идет на галан, сейчас тут бегаем с алтунгом тут идет ли, или тут идет табу тади. Он тут вопрос, как Питер был, ахна, лох, а мы станем тут на галан, так она, чтобы кисть тут идет на галан, чтобы кисть тут яга бар, и кисть он тут дуст тут яга бар, и кисть чтобы бирис тут яга бар, бо, или бирать чите, хочу их тахтен, во сколько бедн, хочу тен, или хоти хочу их тахтен, печат кандан, тулугинен, бачин кандан. Костюмінен, касканнан деп. Оныне бәті 201 статья бұл планы халғы приказ мен труда, приказ мен здравсус развития 290-ын ден бар. Бәрәдік. Хайда болықтағы, түгіне халыеттайықтағы, онында бұл бұл рингаттан баллаған ең бастай көніттен едины типовые нормы выдачи систем. Тұқы кейбіті, в силу ступил в силу, онында бұл лағына қаз бейді доғынасқа, қаз бейді қолыбыра сварщикті. Эртеказа сварщик, қолыбыра сопар. Қазбейді бәлір егер норма бар, типовая норма, өдәчі сіз. Онын срок носки сыл болады. Қасы лай берді. Оның лай берілді. Әмі бұл тоқ тұғынан еді. Тоғыф месті малака сұхой пакеттақ чай берелдері білі. Бұртылағы сұлобиялағы үліға бұғылақты. Оның беріктірін дұға. Үйтонның бар.
Выдача молока, других вроде эти вредности сыганных питания улана, бега и кюшбеки статьянный королевчер, у нас приказ Минздравами бар. 45-й труд, блин, была ахматовар. А вот еще люди, которые надо сухой день, не делайте, не делайте. Не делайте, не делайте. Не делайте, он на холоде бифацилы, генден, кисель, генболосы, норма товарные. Вот эти сухой день, конечно, делают, ну, было там. Он в простах полана бифацилы, ледин, номер горячей линии бар, холоде бифацилы, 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 городской номер дорогая Риенхеп, Риенбисенхеп. Эти сотовые номера каталога хайну. Сотовые номера Алстохос вон тут, и кюсет вон тут, сюрбеки алтон алта. То вон на рабочий гет турники, сюрбеюс вон алта, турники сюрбеюс того вон тут, он вот тут тут ноль без ноль. А сюрбеки городской номер дорогая Риен. Тебя где бегать об этом номер? Дорабалларын бу интернетке воспитатал үлетер 30 мүйін тұқойтан келілен тұғы мере ұлылары. Постоянны қойтур мере ұлылыват болдағыны руководителден, дебеттер. А вот эти постоянны қойтурден қолу врача саңары қойтағын ітінде акт болуынқтақ, служебный болуынқтақ. Мәне херти бұндық, ұсны замечан едіп, то мәне үшіні херти болуынқтақ. Антон, час ангара койтур был лаган, эти не было. Хлоп, эти служебка, им было так. Служебка максимум, ки час еще час был. Дорабалларын бу почтальоннары оператордары хасырды кейхе қатыскаға понедельник суббота төхереллер. Төттөрі тары сүрекелейбіт, онтан атын үлехеттерге онны кердебіл соғы. Бу қартыскаға төхері мен күннағы қамарбыттан ордық 6-7 километр қамабын. Сатыр бу кыхынғы тымны идырға тоғы тоқтоппаттыру манны қартыскаға төхері. Бу ердебіл сақасырын условиятығар төхі сөпті бәрі. Паштальоннары оператордар хасырды кейхе қатыскаға төхерелер. Понедельник суббота. Хаскать уже не было. Ты имеешь в виду, что ты не можешь. Бехари Диннер. Ага, тут тоже срок того, ману кадскату херилер он идем мети. Ага, неделя ките. Ага, дробалорун, но мигу нехилигер твете теста жилой жи тутулла турар, онна бехига топление тен шотчигин канализация тен ёмкость для воды онорду бут онна сатан карчаларин тулес петтер. Июль итан карчи королик пит карчи бутан кайдах илгакка хаби. Июль ден олата отуя хеттис ый билигин твете бол бут. Ага, эн бол ман усиги гадлы дивитинди. Табу манна хастуриттер дахалавра. Чахчулей полахтарана. Это же уголовное дело было все. Ветер был люди города хулей полахтарана. Ну, обычно бей хасбиди тут увут до полачи. Подрядные организации лар, он ихшин бартага пхавалачи. Договор оказания услуги не было. Он эти не говорю, что надо, хулей бегат договор гутнан, оказание услуг гутнан, то хочу видеть, то ли спотах полахтарана, хасбиди стройка, беги имбир. Жил надзор день бар. Он на министерстве строительства бар. Он на горку горю, были договорные отношения в этом бельбетлер. Прокуратура да горю ходит, были были в этом чашчон рупут, а к нам тут тардут, говорят, да. Он были в этом хочу в этом бельбетлер делать, говорят. То я хам нас не ходил, чтобы улет тур был, да. Я улет тур, улет договор да хочу тут, хам нас тут брать 136, 147 статья на держ, или кто-то с нам, а на чашчон улет договор нам брать было. То не тянет объект, который я хочу тут подать, я казание услуги им подать.
Хепте. Владимир Владимирович, махтанабын, бүгүн келен, бияга келен кыттыбыктар, кепсебиккер, ипсебиккер. Тоже бары, то улехет жон боллак бити, онны кепетнестер, бараптар. Онтон биги билин кылгас угуюк кеннеттен көрсүйөк бүт, табар знагын кырскагын тугунан кепсетек бит. Бирибит түмүктүр түмөгөр биги кепсетек бит бу. Табар билетин көмүскәһен қарыстағын туғынан, ота билеген отып, қас табар өңі тұз анал билетті билеген соқуынынан қарыстаналарын бәғіп бәкке білеғейді. Қолы бұра жібу сақалы оңғықтары өтіктәһен атығылағын барыс келдері өскі патыннақ лицензиялағы боллағына соқуыны кеғи болар дуа. Бүгін бігі көпсетті яқпын жаттабар білетін патентылығытын аптар бұрабын көміскәйін тұғынан жаттар бұтын көрсі қайын бігіға кәлін олар-олар Ольга Григорьева Урбанит сделаны в Якутии Урбаниттар ассоциацияларын бірседәділі Сахар Республикатын общественной палататын члені онна Екатерина Романова патент поверенная ден жалғыз интерегіне седақ иде бұғ Биги билин жатабар бит өңөбүт барытатын кыз аян таһарачы кии бетин отубу үлетин көмүскөн багарар болдуга ди бу үтүктү бар үтүктэхин инден эметон элбек билин уну өсүтүктэхин тагынын үтүктэхинден отубу барыс келдери болдур болдуга ди атыланнар деп кулар биги кайдак билген бу табар билетин көмүскө бүтү билинге келген. Мен халдым ди кача. Биги урбаниттар эгеде дияка ди. Аян оңрон тағарар жон бігіге ассоциация бітігір үгістер. Ол күрдік бұ теманнан бігіге жарықтан мұппыд, онына бұ маны ағас плоскасқа тағаран үлтімені дігітті болуын, бігі правительство бұдан министерстволар дігітті көпседен болуын. Бұ әйгеға үлілі ғатап бұтаратты. Онша дағыл болады дәққайып, әтті ғыл точно тұғады дәққа бұл. Мен ғоқыты оның ардас бұл көмілі өктерілді, бігі оңырын тағар еппен қомыс бұдан үтіктен керен бараттарын күтті. Тұғыды білбет, бұл егеға тұғыды білбет кеге жонтон сәргеттен айтан, юристары күтті көпсетен, онына бұл бігі қайдақ көміскәлләк санаттан бұл үлені ғағалап бұд, оныттың бұл бігі ассоциация бұд сделаны в Якутии, бизнес сообщества. Ол егер бұл Катерина Николаевна, оның учредитель. Хамай сүріні ден бұл жылынан жарықтан ары бұд әме ғағылы бұд әрілдігі. Онтон бүгінгі күнге бұл онша ғыл ас бұдан кәндіктен бігі қайдақ көміскәлләк бұды, оны бүгінгі күнге бігі түгі ден бүгін көпсе келді бітті, Екатерина. Ол күрдік автор права ден, авторская права, патент нағын, оны бұл интеллектуальный собственность бұдын, тұны жылы етер бұлақ бітті. Бүгінгі күнге бігі жүнгі сәргеғал бәқтік көпсе әндіғаны, оны бұл раз тұлықтары прецедентнерің ұрын, олады претензия құрыйттан, ол чәрчетінен юристар күттеме үліні ұйтан кәлі біт. Онуға бұл қолабыра жон сәрге патентері бар, таварнай знак бар, онына бұл опсай өйді білінері білелілер. Онтон иңен тұңын ара-аран кәпсер болыққа бұл бігі ғағабыт сірегер патентнай, поверенной ден іккіс кеғі біт болар Катерина. Оны бүгін как раз бұл цифровой алмаз ден олған форумы тұғар келен күттіңі лан, оны Москваттан бұл үрцейістен олған тәрілтіктен жоны үңгіртан ағалан, бігі олған семинар тәрейен, олған үлінің ұрды бұл теханады. Әті аптыр бұрабын көміс көркеде. Чоңына бұл аптыр бұрабы қолыра айбыт үлетін көміс кәрі ғынар бола білген қайда жағынықтағы. Қас бірді оңырын тағарачы, қас бірді аптар, түгірі аян тағарар болғанын,
онна он тукаин бүбеден ого курдук боллади. Бетте кини урухуя боллун, кини рыта боллун, кини кинете боллун, кини табара боллун, холовур болга. Наха чуги ахалы иттери англы мохуаннан форфорга түхерен апторская эскистен. Наха чуги тюкомурур боллади. Хас бирди урбанит сахасиригер. Беги бу сделан в Якутии день ассоциация вот ихнен улелир урбаниттар, омурон тахарачылар. Син бир сахасириттен саха били традиционной культуратын, тоғын барытын били андой дуга көрдерері, ихтиннерері. Син бир қаз бирди өңе доңырочы болын, товар доңырочы болын, онтукая наа атынник. Наха керетик көстерхеп, рынокка деккеп, оны боллағынан беге өйдіек тұстақ бұд, он тұқай бұтын беге туғаныек тұстақ бұд. Олген, бұ кеге өйіннен оңырын тағар бұд табары, оны илидінен оңырын тағар бұд табары, хен бір рынокка хынанынар. Оны білеген бары кеге барда білер, кеге барда бары бірден бір қалып болуын бағар бұд. Хен бір туғара маннык атын оригинальный дихкан учалы болун барар, атын ураты көстүлек болун барар. Оны беге бу кыржык барабытылсабытты өйен, опсайнан дойдур дүтінен креативный экономика сайдаргар ден, цифровой экономика сайдаргар ден, наға әлбәк үле баратурар. Ол чарчетінен холабыр бу кыржык концепция дегалынна, беге бу цифровой алмазка, сөбілінде түхерісті бейд, беге республика бұд, иди чарчетінен наға күстек өлені ұйтарден. Беге мақтанық тұстақ бұд, Ильдар Хамбытығар, беге мақтанық тұстақ бұд, Министерство предпринимательства, Урбан Министерство тігір, тоди таққа кені илян ағалан бұ, кеге өйінен ұңырын тағарар объекттарын тұққа ден білі. Сөпке коммерциализациялырға ден ұчалы еттіққа да, капитализациялырға ден, оны сөпке туғанарға ден. Аттар да болуын, самозанетай да болуын, урбан да болуын. Оны қолабыр бұ күджік сөпте өқеті иделек жоңнар беге эксперттар, мен қолабыр идем патентный поверенный Российской Федерации ден, олады бұ күджік кеге өйінен оңырын тағарар идеятын, объект курду колор, патент поллаганан, патент на промышленный образец, полезную модель, эбетер изобретение курдук оңырор годен, или эбетер средства индивидуализации ден барсе, олата кыджик товарный знак, фирменные наименования, онна тох коммерческое обозначение ден. Олну тенгенен өсе билеген региональные бренды ден бар. Олата наименование места происхождения товара, географические указания. Ты барта гражданская, да, кайсқата элбек, гражданская кодекска, и ты барта чопчу сурулла сыджаллар. Оно тене биле биге эксперт болар бұп пыгытынан, кеге борсту, кеге аптар, тем более творческой, кеге үшеттік онны бұғарсан и тұқтан бербек боладжа. Олеген бұ биле правовой өттінен үшегей байдык бұғаран, консультациялан, кенеха бұл ғайапқатын оңырын берелгер беге оны көмелі өбіт. Оны тағынан болағынан беге біле интеллектуалын собственностька адвокат күрдің болы бұд. Қолы бұр кене ол қарысқал дөкіменің ұлыла дағыны, қаннары контрафактен болыр болады. Білі оран ұлан, үтіктен ұлан оңыр бұд тоқтарын беге суыққа, онна септиях органларга көмескүйір бір аттақ бұд. Олеген бұл маңнық күрджік жон эксперттер бар болаларын ағачой болады, беге ағайры егер бақа икке бедері. Онтон өсі білеген бұл сөбілен нөңі, опсенден концепция хайдырын нөңі әлбән хиқтара жоннор. Оғылар өме әдіретчеттер маңна келіқтерін нады, кадырдар әлбектерін нады. Өчіңіне қанына барары бұл кеге аятчы кеге? Аға, бұ білеген беге тұғық сөбілен жәрчетінен региональный депозитарий авторских прав тендері еқпет. Бұ Российский Центр интеллектуальной собственности дебістенге. Ол онны келен кені сегілі кәпсеттен ұйталаған барытын онны көмеліғын кені еқа білі бәді ахранный документ свидетельства авторского права депонирование оңырыр ұғыр көмеліғын берек бітпейді. Сөп, оны тәне оттан
бигеха хиригер центр интеллектуальной собственности Динамебар, Академия наук Северо-Восточный федеральный университет, он набу сделано в Якутии, бигеме эти не консультации лырга. Нахожусь в Камелюге. Олегин, холовор, каз бирди мунахсирки, бирха келен сихли, бардан тухтон сеп, консультация лаген сеп. Региональный тухтон? Депозитарий авторский. Он много манных тихо елдар, дети. Игорь Николаев тен рыгат, выпьем за любовь тен. Аңарда стылларын кытта белел бұд. Тухтен аты патентен, дейін мәп кетемін, патент бағды лицензия дейінді. Тұрсқын бұрағын көміске әбет осайынан бір тұлына. Катерина Николаевна наға чөй научны тұлынан әтті. Онтан мен арай бір стойдық, ванет, норот кейді боларым бұйтын, мен қайда ғой дүйірім тұлынан. Күлгасты кетер болдық бұны, бігеге хақабыт сәрі офсайынан наға бары творческай байалар бұды. Кем бары ұрғыджуд, кем бары рығыт, аптар, рығыт нағал бәқ. Онтан жән өйіпіт бұпрос қарқас бірді үрі тұлындағаны бірге авторскай брапын ұрықтырын сөп. Авторскай брап, патент, товарный знак, оны шөк әлбәға дегенен объект әлбәға, географическое указание ден қолы бұры. Оның бұлына тұндаға ұлғанды кеттіп бұғылақ, оттой ұлған өле барар ден қолы бұры жон әргет еді, өтшіғы тұғы бұ көпелі олыр олыры. Қытайдарың аңдойдың бара көпелір жоңдар болды ағады дегенен. Оны бұтта ғылабырады ұлған күйіс болар кенелер. Онтан бігігі бейбіт, хақабыт серігер бейбіт қайдақ көміскерлер болып бұтын. Оңыр хатамыд бұ қастығылағы үлебіт түміге жа бұ форумға ұлған сөбілен түхерілінің оныты бейбіт. Еге бітігер әтек білдері хататы бұт. Ол құрдық бігі Ильдар Хамыт Айсен Сергеевич Николаев бұл ұрцыйы ғытты өбілен түйерісті. ұрцыйы істен Российский Центр интеллектуальной собственности. Олады кенелер филиаллары құлды құрдық. Олады депозитарий, бие қабар болар. Өтшуа мен бұл ұрстой кей өйдөйдіқ мемін түгірі аян ұмұрын тағар бұппын. Кылғыз кемегер бұл депозитарий ғыбарамын регистрациялық соқпын сөп. Бігі бүгінгі ұрхамыттен Москваны күттілілен бігеге қас бірді промышленный модель бұтығар, патеналар бұтығар бұтығар ұғынлық барар еті. Олейін білі кемер көпелі ұстағына дүкімен мүткелелік болар, суыққа берер бітігер пақа дүкімені қоқ болам. Онтан білігін мен әтемете жұңғы әргеға көпелі қытын нені түкірі кемер оңыр бұтын үтіктен оңырық соқ Оңырыбын тұғы ұқты дейін, тұғы деді қайте, етін кәбіт үрдәк ұлыған әппетінес. 1 миллионтен 5 миллион әділі кеге әппетінес кәтар дылған сөп әбіт. Онтырон, онына хамай сүріне дейін бұмен урбаниттарға онына айар тұтар жоңға теметі, әйге бәғі тәрілтілі қолаққатына, тәрілтілі қолаққатына тәріні қ интеллектуальный собственность курдук оңыртыр доходына бұ капитализация дейді, монетизация, капитализация дейін талай дейін олады. Эгеге терілтегі цената олатыр. Иннекеден бігеге баң маркетті үлелігін, қозы көпкалар ғаме үлелігін бі. Бұ авторскай бұрапыт сүрін оңқула дейін бұ терілтегі цената олатырғыр. Кредиталар бұтығыр кенет залог курдук боларын курдук. Онына государственны закупкалар ғаме бігеға кейрер білі әбі тұқ құрдық болуқ тақты. Бігегіне талаларығар, единственный закупшик бұйытынан талаларығар, әме төрет боларығар бігелелі бет. Ол құрдық бұ бизнес ұпсыстыва онына бұлас. Мен оны треугольник құрдық көрім бірге үлеләмет. Урбаниттар тұры тұран қалбаққа, енеке бұ проблемаларын әтінен, аны проблеман ғал даған бігегі семинарға көрдіп кейірді жон сәрке үрдіан сән әрді, бұл бүгінгі күнге хамай надалақ семинары үттігіттен мақтанналар. Тойтаққа бігі регионымыз күтчік креативный регион атын мән аға хүппет. Күнтен күн таланнақ жон бәйтен ұңықтарының ұрон, жонғы әргеға тағаран, аны тасыдой дүгі тақсығы бігі документация бұт толыру боларығыр бұ документары мен ада болалар, ебденілелер. Негінен механық бар бұ қараңаттан сұрдыққа тақсы олады бігі грамотнай, финансовы грамотнай әрі болар бол баққа бұ интеллектуальны собственны сөттіту әреме грамотнай болуқтақ. Оны урбаниттар әрі бол баққа тоқ бар министерстволар, үлігіттері,
жылынык олын оңырачу, үлэхэджон, депутаттар. Бары бой геға беге білі бетін қаңыдықтақпыт, ұллы бұттағын интернетке тақсы бұдар әдемір ұлы қоқтақпыт, ұйтықтақпыт. Төхі сыналаға мен тұттар боллақпына, демі чоғынатын. Беге қабыт серін жоны бей-бей бітегер хембер көмілі сөйхебет тұтуын, олғынан баран болмандық тарифтақ. Қас бірді ұлаған әйге аңдайды жоны бардың нұғылелерін ұрыйманнық білі. Подкованы, грамотно подкованы, жонки вартонды канар. Олеген бейенек плоскаска тақсақ тақпы білеген ұлыбытта тоғынан бар баққа. Онна онтка бұтын бұ Катерина Теренкуды капитализациялы үйберене тақпы. Бейі бұл көрәтшілер біт сұруялылар әп. Дұрау болырын, әме қытайдар біт. Қытайдар өтіктен оңыру бөғілер жақылы бұрады елен кәбігер еген. Иті патығ Ох, поговорила, да, то ли хендихи бейбит общественник, тарманы были не гитаты, вот эти никонарсыга, эти никонгурман, когда бары бирге, хакавыт джона бары бейге карчынан коластыр болла. Чепчеки, онна чепчеки, олихин онна баранылыққа. Эхеги бейяғыт джон серге онны коластыр. Тонтан бейге мастердар быт, онна те бейбит оңырын тахарар терилтелер бейт, устар быт, кеннері ұйрақан, Жаққа кейіне болады барда ұйрақан дәйбіт, оның қытайскер ұнықы барамыда тұлағы бұд. Негінің кенелер байылар, таялар, сайдалар, үші ағаландар атылықтары. Оғынан баран жа үрін көміхін бейті ғыналақ қолы бұра. Онында бейі қабыт мастердері қолы бұра бұ алттан болуын, мельхиор болуын атын, жепшеке материалтын еме. Оңырың демемен хүбелемеді, тұғадетақы күджік бейге қас бірді кейбейден қамнағығыр үрін көміс кергелі ұлар күйіға соқ, ондан қытайдарын қолыбыр ұндық оңырын болақтыр айды. Еті қолыбыр контрафакт қытайдарын аға регистрация, регистрацияты да оқ, тұғы да оқ кенлер атылы ұрдықтыру болла айды. Оны білеген күрджік бейге бәбет саға ерен жұны, аға ерен бір бұдсыздыватта, оны өйден тұрамыд. Тұғы бар, хокуын барыда нормативный, правовой актар ұлындылан тұралылар. Әпті, оны бейге болғаны қолығыр, олырын қалбаққа, ол қытайдар бір үйтіктелер дейді олыр бұққа, бәбіт жағаны ұқтақ бұд. Қолығыр білеген саға бұғаға. Саға бұғаға ұру тұрыққаттан бренд. Бұтта дейді күрджік саға бұғаған білбәт кейден суық болы. Оны қолығыр білеген еті Союз Кузнецов күтті бірге өлілі әммет, Роспатентан білеген туғылар ғыджабыт свидетельство на географическое указание. Ол түгіде, ол региональный бренд әп, ол атабылының кенелер. Бұ саға херен әрі оңырын тағаратшылары саға бұғаға денір күқтақ болылар. Табары рынықы тағарар болықтырына, онына қолы бұр өте Wildberries, Озон ең күрдік маркетплейстерге көрдіққынан саға бұғаға ден производителі Новосибирскай, Московской область, Қанары Курскай. Өте саға бұғаға атан ұлтын бұрыстой болады. Кенлер ұлалылар ұны бейгеге біле нөйчелетті қапарзетируют на бренде Якутского ножа ден. Әпті олеген болынан етіне сабар күрдік қолыр бұғаға хериттен әрі Устар, оңырыр қықтақтар дейін. Қолығыр қастары кенлер сүй-сүрбелер, алаты сүй-сүрбері. Оны государсына реестерге ұжы кейлі ғыджыр болылар. Оны қолығыр әхей ұлығын нені, әбәхәт ол туған көріғыт. Ипы Иванов, Иван Иванович реестерге барды, олаты контрафакт болбады. Қырджық саға ұғын мастырын бұғаға біттен ұлағыт. Әпті оны мәнәқ қолығыр итінеме жон культурата, жону әме өретек қанада. Ұлықтақ бітте, едені, әйтеме ұлыған өлі, өр бағайы оңғылылар өлі, онтан мен бір түгенеке псехмін барым, бігер бәл бұстапқаларға ғаджабыйды, Москваға тие. Оны болланы, бұл бұстапқаларға атын регионлардан, Россияттан Якутский нож дейін атылы тұрар болалар. Оны бұл әтішіне Якутский нож, қайдақ бола бұл хақабыға Хоқ, бігі хақабыға ғаның ұрабыд, әйені патыына хоқ дейлі.
Улем бо улени биеги тургете тахатан тан байл бо устартим сюлерен катта улелен турген тарган хонсту гетине регистрациялы комиссию хсаммат хети курдук тургендер тахсаваттарм курдуган. Хлор илим декелин кебиери унту ну бартно ну к регистрациялан яхкан. Чарин кебиер бидине миган нахпутна. Ану кнех касюб ану хлабор улехин биеги бүле онгорн тахарачылар бо хакайри керере ирхам буллагади хакайри ол кытайга ханнара штамповка ныркел бағонгорн кебиерлер он агалам биемен гынын хайыр. Биги мастерлар бут бары арас материалга норопу тохорун ону мандар чашуен оңорон бешеттетен тахар бутун тоханалар ол кайдах көрүлөр истиллер дейдер. Бүлү ака жону. Ага. Охордар колу бар. Ага. Ону ти итине итеме колу бар наачуу вопрос. Биги эдири чакка даган хааллар бутугар. Кайдах охор бу биес карак. Отохор колу бар итине кайдах туттулуктагы туох голталагы түөрө мары оңорбот курду колу бар билигин менех ланнар канна биле эркиги оор аден туспа жактар оор оор аны менех ланнар делби туттан онна манна хыбан делби кетеги жарагай болалар аны колу бар эме үчүгүй байды кетим географическое указание до наименования места происхождения товара курдук он только эң биле суроого хуох объега суроого хуох үйө тухары кас бүтөк мастер хака болон бүтөк бүтөгөр дылы онно ол государственный реестрге кирен андой дүрдүнүн белгиле турууга эп олеген ити тух документ үлөтө аны колор ол бийене ден биле хурулубут хурулубат ден барди аны бийене ден бигерге тиекпетин наада документ үлөтүнөн эп аны колор ити аны бары үйдөк тустак бут онна тилине эме ол хорох жондор этелер патент кыртыкулар инде таган ол тух болбат атын патент болор ачык ордор бут эме ти сахабыгагын теңге кийек болон сөп колор ити биле тух ден осетинский народный костюм эгенден уже регистрацияланып тураллар кайдак болоктагы кайдак биле уру труккаттан биги биле сак сагаттан мандык өңнөрдө таңастардаак быт мандык жактар таңаа бу эркии таңаа деген колор барда онук регистрацияланара бите болулар наачуу болот келер кене аскида ычаттар быт ону колор биленнер түөрө мары туппакка оору жиң септеяктүк туханан кетиэтилер мандык ыйыптыттар эп көңүл лицензиянан товар оңордокпун атын жөн бээлергер лицензиялан мен оңорорбун токтотуктарын сөп до сокон быхытынан кинилер бу кыжык исключительное право деген эп да аны колобор кинилер товарный знак тргду или бетер объект промышленного права исключительное право свидетельства патент эбетер депонирование авторского права оңордоктурунан онук токка токтоктарын өп рынокка контрафагы токтотоктарын сөп колобор кинилер копиялыр үтүктен ылар жонору претензияны өңү онтон истебетактарынын суут нөңү токтотулдар эпек кетардылар кандык сайтка бии кирен көрөбүдү патыннах саха мастера деген ага роспатент сайты сайтыгер открытый реестр деген бар ол денне кирен бартын көрөккө сөп онна колобор бу бииги саха херигер оригинальный депозитарий авторских прав алынганын эме бээте туспа мандык сайтка киренгет ким тугу туктаабытын бардын көрөн истен колобор наачугей сумка тагаста наачу ихит тагаста мен эме тендик оңорокпун баарабын ким автору ден онуна кирен көрөгөн автору кытта хибээстеаган ото автор көңүл берди даганан автору кытта кепсеттеккатинен уже эхиге эме оңорокутун сөп ону колобор наа интернетке улам бараннар колобор ити дизайнердер даганы урбаниттер даганы көрдүлөр даганы биле картинкадан копировать ставить фотошоптан ба оңорон кирен бараллар ити сыйга кас бирди картыскага да болдун оператор үлөтө бу бийини устолорор ити барда авторской эме результат индивидуальной деятельности итини барытын көңүлүлөтөн баран менех копиялан менех мандык ылаан ити барда сыйга болор эп олехин буланын ити өттүгер эме бииги улахан мандык тулуханды кеттеха политика дагыны ытыкка бетте бат колобур жон дагыны билектех ол урбан ребете бетигер жаһан хаджыбакка атылар жондор эме билектехтер бу оңорор жондор атылар жондор олехин буланын бииги ити өттүгер эме
Олеген барата эти улахан озер база данных озера РЦИС дембархе база данных информационных база данных хайп оно барата на блокчейн технологии олеген боллаганан эти не баратан биги били бигиха эми туспа узелы ино оролларугар септе оле барын надо олеген боллаганан эми биремете ики тынча то хүрбөтөккө бар болу диган эти олеген айти индустрияны катта хебестек болот о барата электроннай Барата той кемскелле кырсалла кумага ин болбадак баллага ди. Онегенен мен цифры тин неле генерале хеддеге, онна биге урбамат министерстведен хинен урбаниятар оңрон тахарач болалларын билет. Алата биге материалны культураны кытта үлелир оңрордон болалларын билетен. Сакатаңында боллун киргелин тимеген ихити хомоху ити министерстваны онна бу ассоциацияны кытта общественная государственная структура болан билеген этине көмүскен тематыгар улаган үлөң оолдор. Энегенен мен урбаниттарга да темете улустардан кирер урбаниттар бут барасаттар отту биле кырахатчыга дияна анар столичный тан рынок буттан жак. Рынокттан бараннар атыла халлар. Энегенен аргытын токтотуу кутуннады тогу жетакка кимере эхиякка суупка берер кындагана ол рынокка баран бербет. Бу атылуу турар кейиттен. Атылаған ол кейеғі сұққа берер, инеканан иннекетен бейбет көміскелләк болар бұтты хуғар, бейбет қағынықтақ бұт, жон сәрге, онна бұл манна үлілігі жар жон. Олыс улахан суалталағы олығы үшігей түміктәк болуын, бары сетхейлері бағарабын. Күнді көрәтшілер бейт, манан бейге әйге бейрей бейтін түміктүй бейт, сарсын әме 12-15-ке үләғі үйеріққа, әйдағы сығынақ әйге бейрей тақсыға. We'll be right back.